Elo, elo, siemandero, jak to mówią... Nie wiem w sumie kto tak mówi, prawilniaki z dzielni. Ja tak mówię, moi drodzy. Witam was na kole. Jadymy na kole. O! Pan pierwszy. Panzerkampfwagen, moi drodzy, zawsze ma pierwszeństwo. Także no, witam was pięknie, ja jestem Niklaus. A to jest, moi drodzy, gra Heroes and Generals. Na pewno już wielu z was tą grę kojarzy, aczkolwiek jeżeli jeszcze ktoś nie kojarzy, no to polecam serdecznie się z nią zakojarzyć. To naprawdę warto. Jest to darmowy FPS w klimatach II wojny światowej. U mnie na kanale już ta gra gościła. No. Chyba jedyny FPS drugowojenny, gdzie można jeździć na kole. Czy jak kto woli na rowerze, no. To już zależy skąd... Ej, tam jest wróg! Jak to mówią, Feind gesichtet. Będziemy go porobić. I moi drodzy, ci co grali wcześniej w... Ci co grali w to wcześniej... Na pewno zauważyli, że gra się zmieniła. O kur... Że gra się zmieniła na lepsze dość znacząco. Została poprawiona, moi drodzy, grafika, zostały poprawione działanie serwerów. Także jeżeli ktoś miał jakieś, nie wiem, wątpliwości albo na przykład... Ja musiał sobie to troszkę ściszyć. O. Albo na przykład gra mu słabo działała, albo nie umiał się do niej przekonać, to polecam, moi drodzy, z całego serca dać jej jeszcze jedną szansę. Bo ona się naprawdę się dobrze zmienia. A! Udało się ruskiego soldata zastrzelić. Patrzcie jak tu padł. Co ty miałeś za broń? To Kariew. No weźmiemy. Zawsze coś nowego. Chociaż to nie jest nasza niemiecka technologia. Rupstall. Ło, co tu się... Moi drodzy, co tu się dzieje? Co tutaj się dzieje? A, patrzcie. Niklaus porobił ruskiego bandytę, co chciał naszego tutaj kamrata Paulka zaszczelić. A w zasadzie to Marat Romina. No i moi drodzy, mamy tutaj pojazdy, mamy tutaj czołgi, mamy tutaj jeepy, gaziki. Ło! Rus! To było dość szokujące. Mamy tutaj dużo różnych rodzajów pojazdów, dużo rodzajów broni. Ostatnimi czasy dodano tutaj trzecią armię, czyli właśnie Armię Czerwoną, oprócz żołnierzy amerykańskich i oprócz żołnierzy niemieckiego Wehrmachtu. Także można się spokojnie pobawić. Jak widzicie, na serwerach gra całkiem dużo ludzi. Ja zawsze mam zły ping, nie wiem na czym to polega. Nie wiem czemu zawsze tak jest, no ale jak już mówiłem, gra ostatnio się zmieniła na lepsze. Grafika wyładniała, dodano parę fajnych efektów, typu jak strzelimy tutaj, prawda, w ziemię, to na ekran nam leci takie błoto, poprawiono wodę, kiedy strzelimy w wodę, to na ekranie pojawiają się takie, no... ekran nam moknie, krótko mówiąc, całe szczęście nie... O kurde... Rus. Ekran nam moknie, na szczęście nie w prawdziwości, tylko w grze. Kurde. Gdzie on się tutaj chowie? Aaaa! Za drzewo! Kurde! A, porobił mnie. Pepeszkę miał. Pepeszka, moi drodzy, na krótki dystans zawsze wygra. Zawsze niestety wygra z karabinem półautomatycznym. Dobra. Zeszpawnimy się tutaj. I spróbujemy jakiś tutaj atak przypuścić na ruskie pozycje. Tutaj chyba mamy koło. Tutaj jest nasz kamrat w tanku. Dobra, tam nasi zajmują B3. No, jak jeszcze byście mieli, moi drodzy, taką szansę, żeby sobie zagrać z drużyną, w sensie mieć swój team jakiś, z jakimiś kumplami, kamratami, siedzieć na TeamSpeaku i sobie podawać info, nie na przykład, o tam Niemcy na
Niemcy na drugiej i tak dalej, to może byście uniknęli takiej sytuacji jak ta. No. Dlatego polecam sobie jakąś grupę zorganizować, bo to jednak jest gra taka dość... Też się szybko ginie, troszkę bym to porównał do może Insurgencji właśnie. Także... Wicie, rozumicie? Lepiej się tutaj komunikować. Tutaj wali skądś. Tylko Niklaus nie wie skąd. Jakiś sniper. Gra jest darmowa, jest w wersji beta, jest dostępna na Steamie. Już od dłuższego czasu, kiedyś nie była dostępna na Steamie, ale już można ją ze Steama bez problemu sobie pobrać, także naprawdę serdecznie polecam, szczególnie jeżeli ktoś ma niedosyt drugowojennych FPS-ów, a... Ło! Panie, co pan? A na bataliona... A na bataliona jeszcze nam przyjdzie trochę poczekać. No, trochę. Rok. Przynajmniej do premiery. Jakieś tam pewnie early access wyjdzie wcześniej. Także no... Zachęcam, krótko mówiąc. Sytuacja tak zwana, moi drodzy, rozwojowa, dynamiczna. Cuda nie z tej ziemi, jestem, no, nawet nieźle. Jakby ktoś chciał dodać do znajomych, to mój nick tutaj w grze Wunderwaffel 007. Jakbym grał na streamach, a pewnie będę ogrywał, to serdecznie zapraszam, możemy jakiś tam team ukulać. I razem, czekaj pan, ja sobie tutaj lol. Jedź, szamanie! Jedź! Można jakiś team ukulać, grupowo pograć, zawsze raźnie, wiadomo. Także przy okazji też zapraszam na hitboxy. Link macie w opisie oczywiście. Tam gramy... O, panie! Strzelec to najgorzej, moi drodzy. Tam gramy praktycznie codziennie. Także zapraszam serdecznie, zapraszam też, moi drodzy, do fanpage'a facebookowego. Pod spodem macie link. Tam jeżeli ktoś jeszcze tego nie uczynił, to... to zalajkować, bo tam wszystkie, moi drodzy, najważniejsze info wrzucam, że są streamy, że coś się dzieje, na przykład, że jestem chory, że nie będzie filmów, nie będzie coś tam. W każdym razie warto tam to obserwować, jeżeli ktoś ma możliwość. Serdecznie was, moi drodzy, zachęcam. Tam biegnie Rus. Kurde. Ja wziąłem sobie ruskiego Mosina. To jest karabin niestety taki, który trzeba po każdym strzale repetować. Ło! Z Panzerfausta wyrwałem. No kto z Panzerfausta do piechoty strzela? Chyba ino Rusy. No i w ogóle, moi drodzy, jeszcze a propos streamów, to bardzo serdecznie was zachęcam. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, kiedy te streamy są co do minuty, to zawsze sobie możecie pobrać taki powiadamiacz. Link jest w opisie. To jest powiadamiacz systemowy, taki, że sobie go instalujecie. On tam waży 1,3 mega, nie jest zawirusowany, nie wykrada numerów kont bankowych. Pobierzecie go sobie, zainstalujecie i kiedy ja rozpoczynam stream, to po prostu wam wyskakuje powiadomienie, dymek, muzyczka, że ja mam streama. Jedno kliknięcie, jesteście na hitboxie. Także bardzo serdecznie was do tego, moi drodzy, zapraszam. Nie jest źle, dawno bardzo nie grałem, jestem czwarty. Może nawet to zuploaduję na YouTube'a. Nie wiem. Jest szansa. Zaszczelić szympansa, jak to mawiał mój kolega. Co tutaj porabiasz? Siedzisz sobie. No spoko. Chyba tutaj Rusy nie przyjdą. Powiedziałem to w dobry... Moi drodzy, w świetny moment to powiedziałem. Łapka w górę za taki fail. Bo to się nie zdarza często. Rusy już nie przyjdą, nie. Dobra, co tu się Panie, czekaj pan. Halo? Kurde, tu się jakoś wołało. O. Czekaj. O, jedź. Kübelwagen. Mamy tutaj M34, MG34, możemy fajnie ostrzelać. 600 pocisków. Elegancko weszło. O! O! Jeden Rus zabiety.
policyją, moi drodzy, wydupiamy. Chyba on tam fajnie poszczelił go. Znaczy zaszczelił. O, dostałem baretkę za sprawność fizyczną. Czekaj pan, jedź. Jedź, szamanie, jedź na wojnę. No i tak to się, moi drodzy, żyje na tej wsi. Jak to mówią, o kurde bele. Dobra, spadamy. Walą z Panzerfausta do ludzi, co to za bandyty są? Ale mi w uszach piszczy, oje. W ogóle patrzcie, jakie są ładne tekstury. Naprawdę gra się zmieniła mocno in plus od powiedzmy, kiedy jeszcze nie była na Steamie, to już w ogóle, to już przeszła konkretną metamorfozę. Dobra, Paulek, ty lecisz na przodku, bo ja się boję. Bo ja nie mam w tyłku naboja. Już ktoś do nas strzelił. Ale ino trochę. Łoje. Co? Skąd, moi drodzy, skąd padł zabójczy strzał? No nic, mam nadzieję, że będzie tu jakiś pojazd. Chociażby dwukołowy. O dobra, nie ma. To lecimy piechty. To jest dobra gra taka, żeby sobie pobiegać, pomyśleć. Aż mi się czkło. Było najgorzej. A najgorzej, moi drodzy, jest jak ktoś ma czkawkę i się hepie, nie? Wiecie? Tragedio. Tragedio. W ogóle... Kurde. No i tak ma być. Ordnung muss sein. Verfluchte Banditen. Pyk, pyk, pyk. Niklaus tutaj rozwiązuje sprawę. 9 gramami ołowiu. Jakby granat się LOL! Dimitry Kowalenko mnie dojechał. Verfluchte Russe. Ciekawe w ogóle, jakie są wasze odczucia, jestem ciekawy. Jestem ciekawy. I tak dalej. Restaurant. Le Rouge. Jak to według was wypada w porównaniu z Red Orchestrą? Red Orchestra śmiga na całkiem innym silniku i też przez to, że tak powiem, jakby to powiedzieć, wrażenia z gry są całkiem inne. W sensie inaczej jest inne poruszanie się postaci, inne raczej bronie działają, inaczej to wszystko jakoś tak się czuje, że tak powiem. Tutaj postać, mam wrażenie, jest taka bardziej bezwładna, coś takiego, ale tutaj znowu jest też inny teatr działań, wiadomo, bo... LOL! Ale go odstrzeliłem. To był czysty cuf po prostu. Cufal jak pyron. Tu jest inny teatr działań, tutaj mamy front zachodni. Natomiast w Red Orchestrze mamy tylko front wschodni, ewentualnie walki Amerykanów na... Kuźwa! Na Pacyfiku. Także to jest zgoła co innego. Co ty tu... Tu nie ma przebacz, moi drodzy, tu nie ma przebacz. Tu się albo strzela, albo ginie, ale całkiem mi nieźle idzie. 12/8 staty. Także nie mam sobie nic do zarzucenia. Myślę, że tego meczu możemy nie dograć do końca, bo on się tutaj wydaje masakrycznie długi. Chociaż z tego co widzę miażdżymy ruskich mamy... O, patrzcie jakiego mam fajnego tableta. To jest technologia, moi drodzy, niemiecka. Wiecie, Kruppstahl, BMW, Volkswagen, IGN Farben i tak dalej. Także oni takie mieli. No. Tak to wygląda w ogóle. To jest aż zaskakujące. No ale jeszcze wracając do Red Orchestry, przede wszystkim Red Orchestra jest płatna, to jest darmowe. Także tutaj wiecie, to jest jednak co innego, ale nie mówię, że jedna gra jest lepsza, druga jest gorsza, to jest po prostu co innego. Według mnie warto ograć obie, bo one się dobrze według mnie uzupełniają po prostu. Za jakiś czas wychodzi dodatek do Red Orchestry. Red Orchestra... Kurczę, nie wiem jak pełny podtytuł... Obeszli mnie. Nie wiem jak pełny podtytuł, w każdym razie, moi drodzy, będzie się akcja się będzie działa w Wietnamie. Także może też to być ciekawe i myślę, że
z tym się zapoznam, to też wam polecam śledzić. A czy polecam, no. Kuwa, jak to brzmiało, jak jakiś rozkaz. Befehl! Subefehl! Także po prostu polecam, no jeżeli ktoś lubi te klimaty takie trudniejszych troszkę shooterów, FPS-ów, to mogę wam gorko polecić. No. Dobrze. Zobaczmy jeszcze, co tu się na tym B dzieje. Czy tutaj znowu jacyś... W ogóle tutaj, wiecie, tutaj wsiadacie na rower, to on tak pomału nogę przez ramę przekłada. Z czołgu to wiecie, dekel otwiera, wyłazi. Tu nie ma tak po gipku, nie? Nie ma tak po gipku, jak to jest, nie wiem, tam... Jakby to było w BF-ie, nie? Ciul, ciul! Wsiadamy, wysiadamy, wsiadamy, wysiadamy. Nie, takiego czegoś nie ma. Ale ktoś tu wali chamsko, ale... Ale skąd? No i jeszcze mnie zastrzelił. Tam był, widziałem go. Nikita Tarasow. Ja go zapamiętam, ja go znajdę na Facebooku. Znajdę go na Facebooku i go zdisuję. Gnoja. Dobra, moi drodzy. Jadymy. Ej, panie, weźmiecie mnie na koło. Hans! Halt! O. Widzieliście kiedyś coś takiego? Czekajcie. Ja jestem na kole. Ciekawe, gdzie go trzymam, nie? Nie tam. Nie tam. Dobra. On już speniał. On już nie chce dalej pyndalować. Bo tu zapewne czają się... Azjatische Barbarei. Wysadziło hopa w luft. Nie powiem, dobrze. Jaki granat chamski. Ciulnie! Mnie też ciulło. Ale moi drodzy, punkt B2 odbierają nam. Albo my im? Nie, to my im odbieramy go. Mamy B2! Mamy B2, już zajmujemy. Zostaje nam B1 i mamy to... Mamy to w kabzi, jak to się gada. Mamy to w kabzi. Dobra, podlecimy tam trochę. Panowie! Halt! Ej, weźcie mnie na Zica albo na Rua. Nie ma już do mnie placu. Przykra sprawa. Dobra, lecimy dalej na przodek. O! Panie! Halt! Warten für mich! Nie doczkał na mnie. Te B2 już mamy ogarnione. To je obiera koło i pędalujemy. To jest, moi drodzy, misja półsamobójcza. Pod pozycję... Rus! Kuźwa! Ale był wcelowany bandzior. Ale HP ma mało, ktoś go dojedzie. Kurde, odbierają nam te B2. Odbierają. Dobra, moi drodzy, może żeby za fez nie przeciągać, ja wam tylko chciałem tak pokazać, powrócić tak romantycznie do Heroes and Generals, bo dawno bardzo w to nie graliśmy. Pięknie wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnych materiałach, a w przypadku Heroes and Generals pewnie też na streamach. Także dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się gorąco i pa pa.